að byrja í skóla er að læra að lesa. Fyrsti bekkur segir okkur nú frá því hvernig hann gengur fyrir sig. Í fyrsta bekk komum í skólan í haust vorum við viss að nú gætum við sogað upp í okkur þekkingar af bókasafninu og við drifum okkur þangað og tókum okkur bók í hönd. Sáum strax að allar bækurnar voru fullar af stöfum og við yrðum að læra þá fyrst. Tengja þá rétt saman.